Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni July kha 26 ni pen Misiangtho Joachim le Anna i pawi ni in ah, Nu Catholic pawlpi in ah hong ciaptehsak in ah, eite khempeuh in ah nu le pa pawi ni in ah i bawl hi. Tua ahih manin hih parish biakinnte ah, biakinnpite ah mipi a kihel theih nadingin ah a nai pen Nipi ni in ah nu le pa pawi i bawl hi. Tua ahih manin tuni in ah nu le pate khempeuh le nu le pa dinmun a la mite khempeuh pen Happy Feast Day, Happy Parents Day ci-in ah kong nohset masa hi. Tua ahih manin tuni in ah nu le pa pawi ni-in kuate adingin thu hong gen nuam masa ka hiam cih leh tate adingin hong gen nuam masa ing. Tuni in ah eite in ah nu le pa pawi i bawl theihna pen i biak Topa Pasian tungah lungdam i koh phat mahmah ding kisam hi. Thupi mahmah hi. Minam khempeuh in ah nu le pa a zahtak lo kuamah om lo. Nu le pa zahtak nadingin ah thu a kigen vive hi. Tua bek tham loin ei Khristiante bek hi loin ah hih biakna nam tuamtuam, Hindu, Muslim, ahi zongin Buddha-te zongin ah, tuate khempeuh in zong nu le pa mah na thupisak mahmah in ah, nu le pa pen Pasian dinmun phial ah a koih in ah, nu le pa, Pasian zomah nu le pate a zahtak vive i hi hi. Tua ahih manin nu le pa dinmun a late khempeuh, i siate ahi zongin, lai hong hilh, pilna hong piate theih nading, nek le dawn hong huhte i zahtak ding a kisam pha mahmah hi in ah, tua ahih manin eite khempeuh in ah a diakdiak in ah Pasian nasemte ahi zongin tuate zong a kizahtak ahi hi. Tuate adingin ah, tuate zahtakna piakna ni in ah zong kiciamteh hi. Tua ahih manin ah hih nu le pa pawi i cih pen Pasian thu a um lo khol lo mi tampi takte in zong nu le pa na zahtak in ah, nu le pa a zahtakna tungtawnin thupha a ngahna thu zong i thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah i thubulphuh Lai Siangtho dinga kong deih in ah bang hiam cih leh, Paikhiatna a lian 20 a neu 12na sungah, Topa na Pasian un a hong piak gamah na khan a sau nadingin na nu le na pa zahtak in, ci. I khansau nading, i cidam nading, i daupai nading nu le pa i zahtak kul a, ei Zomite paunak ah zong nu le pa a zahtakte a nah lawh pek ci-in ah thupha ngah ci-in ah i ciamteh hi. Tua khit ciangin ah Matthew a lian 15 a neu 4na sungah bang ci hiam cih leh, na nu na pa zahtak in, a nu le a pa a samsia mi peuhmah si taktak ding hi, ci. Tuni tuhun ciangin ah ei khangnote tampi takin ah nu le pa zahtak ding zia, nu le pa dinmun a late i zahtak ding zia i theih loh manin ah a khansi ahi zongin a daupai lo mi tampi i omnate zong hong phawk kiksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuate khempeuh panin ah mawhmaina i ngah nadingin ah nu le pa i zahtak ding kisam hi. Tua khit ciangin ah hih mun tuamtuam ah en lehang a diakdiak in ah hih US gam bang ah pen nute ni, pate ni ci-in ah na ciamteh hi. Tua hi in ah nute ni cih pen 1908 kum in ah Anna Jarvis a cih a peace activist ci-in ah amah pen kilem nadingin ah na a sem mahmah khat hi in ah, tua nu in ah a nu a kizahtak nading, a nu a phawk nadingin ah nute ni ci-in ah ciamteh ni ci-in ah ciapteh ciangin ah US gambuppi ah 1914 kum panin ah official in ah holiday ci-in ah public holiday in ah kingah hi. Tua panin ah nute ni ci-in ah ciamteh hi. Hih nu i a nu a phawkna manin ah nute ni ci-in ah na ciaptehsak hi. Tua khit teh pate ni a cih pen bang hunin kiciamteh hiam cih leh, AD 1910 kum in ah Sonora Smart Dodd a cih numei khat mah in ah, amah in a pa a phawk ni in ah, a pa pen June kha a si ahih manin ah June kha sung tua tawh a kinai pen in ah pate ni ci-in ah na ciamteh in ah, tua bangin ah American gambup ah public holiday in ah na pia hi. Cihnopna in ah biakna Pasian thu bulphuh lo in ah nute ni, pate ni cih nangawn pen mi in na thupisak mahmah hi. A thupi lo hi lo, thupi mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah eite in i bawl nu le pa pawi, amaute in ah nu le pa a kikhen tam mahmah ahih manin nu le pa pawi zong a bawl khawm thei lo mi tampi om hi. Ahi zong a diakdiakin ei Pasian thu umte i hih leh, Catholic pawlpi i hih leh nu le pa pen a thupisak, zi khat bek nei ding, pasal khat bek nei ding, innkuan a thupisakte i hih manin ah nute ni, pate ni cih sangin ah nu le pa ni pen kithupisak zaw a, Misiangtho Joachim le Anna pawi kibawl in ah tua pen nu le pa pawi in ah i bawl khit ciangin eite in ah nu le pate a kibang in ah i itkhopna, innkuan a thupitna i khangsak semsem hi. Tua hi in ah hih Joachim le Anna te pawi i et ciangin Joachim in kua hiam, Anna in kua hiam i cih ciangin ah Tonu Maria i a nu le a pate hi in ah Topa Jesu i a pi le a pute ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i a pi le pute, hihte bang hang a pawi bawl i hiam cih leh Joachim le Anna mahmah zong a nuntak lai-in ah mihoih na hi hi. A veng a pamte, a theite zahtak, mi citak, Pasian thu umte na hi hi. Tua bangin Pasian thu a up ciangin ah Pa Pasian in a tanu Tonu Maria pen ama i tapa leitung a pai nadingin ah hong teel hi. Tua ahih manin Pasian thu um mi citakte in ah Pasian i teelna ngah hi ci i thei hi. Tua khit ciangin ah tua Tonu Maria in zong Pasian thu a zak ciang um in nuntakpih mihoih suak ahih manin Pasian in ah ama tapa a pian nadingin ah hong teel leuleu hi. Tua ahih manin ah amah sung panin Topa Jesu hong piang hi. Tua ahih manin ah amau hun lai-in Pasian thu um khin, ahi zongin ah public mi khempeuh in zong thei nai lo ding hi. Tonu Maria zong tua bangmah mi khempeuh in zong thei nai lo ding hi. Amah upna, ahi zong a tapa, Tonu Maria a tapa, Topa Jesu hun ciangin ah Tonu Maria hi taleh, a pi a pu hi taleh, nakpi takin ah kithei in ah zahtakna kipia in nu le pa pawi in ah i bawl hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nu le pa dinmun a late khempeuh in zong ngaihsun ni. Pasian thu um in nuntakpih lehang tu hun in ah mite theih in mite zahtakin i om kei zong, i om kei phial zongin Pasian in hong phawk ding a, i tu i tate tungtawn in ah thupha tampi zong pia lai ding hi cih nu le pate adingin ah Pasian thu i upna dingin ah thupi mahmah hi. Tua khit ciangin ah hih Tonu Maria, tua khit teh a tapa Jesu, tuate khempeuh hangin ah tuni in ah nu le pa pawi a bawl, leitung bup ah a bawl. Tua khit ciangin ah hih gentehna in ah en lehang US gam khawng hi taleh, nute ni, pate ni cih pawi i bawlna, ei i nute tek, i pate tek i phawk nading le hih a phuankhiate i nu le pate, a nute ni, a pate ni i phawk ding a deihna hi. Ahi zong a zenzen in ah en lehang hih Anna Jarvis i nute ni ci-in ah a phuatna, tua nu i pahtawi hangin ah tua nu tung pan en bangmah phattuamna i ngah kei ding hi. A zong amah etteh thei lehang ei zong hoih ding cihna bek hi. Tua khit ciang hih pate ni ci-in ah tua a phuannu Sonora Smart Dodd, tua nu i lungkimsak hangin ah bangmah ngah tuan lo ding. Ahi zongin ah amaute hoihna phatna etteh lehang ei zongin ah hoihna phatna, i nu i pa na zahtak thei lehang phattuamna ngah ding. Tua ahih manin thupi hi. Ahi zong tuate khempeuh sangin ah tuni in ah nu le pa pawi, Joachim le Anna pawi i bawlna pen thupi zaw hi. Bang hang hiam? Joachim le Anna pen mi siangtho ahih manin amaute tungah zahtakna i piak ciangin ah en thupha ngah, amau eite a ding thu hong ngetsak thei. A tupa Topa Jesu in eite thupha hong pia thei. A tanu Tonu Maria in ah eite a ding thu hong ngetsak thei. Tua hi in ah tuni in ah hih a dangdang ni pawite ah i nute ni, pate ni ci-in ah nu le pa khenin i ciaptehna, holiday i ngahnate pen thupi mahmah hi. Ahi zong tuate tawh kigenteh thei lo in ah tuni in ah nu le pa pawi i bawlna, Misiangtho Joachim le Anna-te i phawkna, Topa Jesu i pi le pute pawi i bawlna pen thupi mahmah hi ci hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah kong it khangnote, tuni in ah i nu le i pate zahtak ni, it ni, nu le pa dinmun a late zahtak piakna nei ni. Hih Misiangtho Joachim le Anna tungtawn in ah thu ngenin i nu le i pate i zahtak zawh nang bangci bangin lungkimsak zo ding ci-in hanciam ni. Ni khat bek a zahtakte hi loin a nuntak sung teng tawntung i nu le i pate, nu le pa dinmun a late, phaya, taya, tangka, mihbah, saya ci-in ah tuate khempeuh tungah itna, zahtakna i piak zawh leh amau bek a hampha ding hi lo a, ei zong a hampha ding hi hi. Tuni in ah a nu a pa a zahtakte Pasian thupha ngah ding, leitungah nuamsa ding, khansau ding ci-in ah Lai Siangtho sungah Pasian kammal i za hi. Tua ahih manin khangnote in ah nuntakpih ni. Hih a dangdangte, leitung mite i phuattawm, nute ni, pate ni zong thupi ahih leh, tuate thupisak ahih leh, tuate zah sawm, zah tul in ah hih pawlpi hong bawlsak nute pate ni i thupitsak ding kisam hi. Bang hang, tuni-a i pawi bawl pen Pasian thu tawh a kibawl pawi hi. A dangdang a nute ni, pate ni ci i bawl pen Pasian thu tawh kipattet lo, Pasian thu tawh kisai lo in ah, leitung mite in ah hih zahtak huai hi ci-in ah a pahtak mi khat hong bawlsak hi. Tuni-a i pawi bawl pen Pasian thu tawh a kisai ahih manin ah thupi mahmah hi ci hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin leitungah nu le pa a nei lo kuamah i om kei hi. Ahi zong i kilamdanna in ah nu le pa a thei le a thei lo i kilamdang hi. Tua bek tham loin nu le pa a zahtak thei, a lungkimsak thei tanu tapa le nu le pa a khasiasak, a dahsak tanu tapa in ah i kilamdang hi. Tua ahih manin tuni in ah eite i nuntaknate ngaihsunin i khansau nading, i cidam nading, thupha i ngah nadingin ah nu le pate le nu le pa dinmun a late khempeuh tungah zahtakna pia in zahtak siam ni. I nuntaknate ah Pasian thu zui-in, Pasian deihna bangin nu le pa zahtak ni. Nu le pa zahtakna pen Pasian thukham zuihna ahi hi. Pasian in na nu na pa zahtak in ci-in ah eite hong pia hi. Tua ahih manin ah Pasian thukham i zuih ciangin ah nuntakna kingah hi cih phawkin, tuni in ah nu le pa pawi nuamtakah a bawl thei khangnote i zawh nangin le tuni bek hi loin i khan tawntung, i nuntak sung tengin nu le pa a lungkimsak zo khangnote i hih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang a za a ngai mimal khat kimciat tungah i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.